بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aku pernah mendengar sebagian orang yang sudah makrifat terhadap Allah berkata, ada nabi di antara nabi-nabi Allah yang memohon keterangan kepada Allah tentang masalah Bal'am dan pengusirannya dijauhkan dari Allah sesudah diberi ayat-ayat dan karamat-karamat yang demikian besar. Ada seorang nabi yang minta penjelasan kepada Allah, kenapa sebab Bal'am itu dicabut kewaliannya, dicabut karamatnya, bahkan dimatikan dalam keadaan tidak membawa iman. Maka berfirmanlah Allah Ta'ala kepada nabi yang bertanya itu, Bal'am tidak mau bersyukur kepadaku sehari saja dari hari-harinya atas apa yang telah aku berikan kepadanya. Andai kata ia mau bersyukur kepadaku sekali saja, tentu aku tidak mencabut apa yang telah aku berikan kepadanya. Allah menjelaskan bahwasanya orang yang diberi ilmu oleh Allah, apabila ia tidak mensyukuri dengan ilmunya, maka ilmu itu satu saat akan diambil oleh Allah Ta'ala. Baik diambil secara keseluruhan atau diambil oleh Allah berkat ilmu. Diambil Allah ilmu itu secara keseluruhan, seperti orang yang dulunya berilmu, tapi pada akhir-akhirnya ilmu itu hilang daripadanya. Orang yang dulunya hafal sekian banyak kaidah ilmu, orang yang dulunya hafal Al-Quran, tapi karena kada mensyukuri nikmat itu, dihilangkan Allah hafalan-hafalannya, dihilangkan Allah pemahaman-pemahamannya. Nah, ada pula orang yang diambil Allah berkahnya, ilmunya tetap ada pada dirinya, hafalannya tetap ada pada dirinya, tetapi kada bisa mengamalkan ilmu itu. Dulunya bisa mengamalkan ilmu, sekarang kada bisa lagi. Nah, itu pun ngarannya dicabut jua ilmu daripadanya. Sama orang yang diberi Allah harta. Orang yang diberi Allah harta, apabila inya kada mensyukuri akan harta itu, ada kalanya ditarik Allah hartanya. Dulunya kaya menjadi bangkrut. Menjadi miskin karena kada mensyukuri. Ada orang yang diberi Allah harta, kada mensyukuri harta itu, hartanya kada ditarik Allah. Tapi manfaatnya kepada orang itu ditarik Allah. Contohnya apa? Hartanya kada bakurang, hartanya bertambah-tambah, tetapi orangnya garing. Makan ini kada bulih, makan ini kada bulih, minum itu kada bulih, bajalan kada kawa. Padahal mutur banyak, baisi berapa buah baisi mutur. Makan napa nang handak makan kawa nukar, pakaian napa nang handak makai kawa makai. Tapi orangnya uyuh. Makan ini bertambah garing, minum ini bertambah garing. Nah, jadi harta nang banyak tu kadada gunanya. Nah, itu ditarik Allah kemanfaatan harta. Jadi orang nang kada bersyukur kepada Allah ditarik oleh Allah. Itu sudah keterangan Tuhan dalam Al-Quran, kada kawa dirubah-rubah. Tetapi ada pula sebagian manusia, sebagian manusia kada bersyukur kepada Allah, tetapi hartanya kada berkurang, bertambah-tambah, awaknya makin sihat. Padahalnya kada syukur kepada Allah. Ada jua, nah ini orang kena di akhirat ditumpukkan oleh Allah, dilipat gandakan hukuman dan siksa kepadanya. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jadi pemberian Allah yang kita terima, pemberian Allah yang kita terima, apapun pemberian Allah itu, maka wajib kita mensyukurinya. Nikmat-nikmat yang diberikan Allah, bila kita kada syukur, nikmat itu berubah menjadi nikmah. Asalnya ain, ni'mah. Nah, bila kita kada bersyukur, ainnya diganti lawan qaf, nikmah. Ni'mah artinya apa? Pemberian yang nyaman-nyaman. Nikmah, pemberian yang sakit-sakit, azab-azab Allah. Karena itu, waspadalah engkau dan peliharalah benar-benar rukun syukur itu. Pujilah Allah atas nikmatnya. Pujilah Allah atas nikmatnya. Alhamdulillah, syukurillah. Nah, itu memuji Allah atas nikmatnya. Yakni nikmat agama dahulu. Dan nikmat agama yang paling tinggi adalah Islam dan ma'rifat kepada Allah. Bauntung manusia nang diberi Allah agama Islam. Bauntung manusia nang diberi Allah ilmu. Sedangkan yang paling rendah ialah diberi kemudahan membaca tasbih atau terpelihara dari mengeluarkan ucapan satu kalimat yang tidak berfaedah. Hari ini kita dijaga oleh Allah, kada berbuat dosa. Itu merupakan nikmat yang besar daripada Allah. Barangkali Allah berkenan menyempurnakan nikmatnya kepada engkau dan tidak menimpakan bencana kepada engkau berupa hilangnya Islam yang pahit akibatnya. Sebab yang paling pahit dan paling berat adalah dihinakan sesudah dimuliakan. Orang tu Islam dulunya, sekalinya kada Islam lagi. Nah, itu lebih berat daripada orang nang kada Islam baumuran. Kanapa? Karena orang nang kada Islam baumuran itu, inya salawasan sudah kada dimuliakan Allah. Kalau orang nang Islam dahulunya kemudian ampih baislam, itu sakit lagi. Orang yang dimuliakan kemudian dihinakan, diusir sesudah didekatkan, dan berpisah sesudah bertemu. Allah Ta'ala adalah zat yang agung, pemurah, dan sangat balas kasih terhadap hamba-hambanya. Ringkasnya, apabila engkau mau membaguskan perenungan tentang anugerah Allah yang besar dan nikmat Allah yang mulia yang ada pada diri engkau, nikmat yang tidak terhitung oleh hati engkau dan tidak terliput oleh hayal engkau. Bila mana kita mau tafakur, artinya mau berpikir bahwa nikmat Allah yang kita terima ini banyak. Nikmat Allah yang kita terima ini kada kawa dihitung lagi jumlahnya. Nah, bila kita kawa tafakur yang demikian, berarti engkau telah meninggalkan, engkau telah melalui akabah-akabah jalan-jalan yang sulit ini. Lalu engkau bisa memperoleh banyak ilmu laduni dan terbuka mata hati engkau serta bersih dari bermacam-macam kesalahan dan dosa besar. Mampu melampaui perintang-perintang awaik, sanggup menolak penghalang-penghalang yang datang kemudian atau awarid, dan menemukan berbagai pendorong bawais, dan selamat dari perkara yang membuat cacat atau kawadih. Guring, guring itu diumpamakan dengan kematian. Kita guring tu adingnya mati. Nah, begitu kita bangun guring, begitu kita bangun guring, apa yang pertama disuruh Allah kepada kita? Kita guring. Nah, bangun guring, napa nang pertama diperintahkan Tuhan lawan kita? Pertama, bangun guring itu yang diperintahkan Allah kepada kita bersyukur. Makanya bangun guring disuruh membaca apa? Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahilladzi ahyani. Nah, segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku sesudah Ia matikan aku. Guring tadi mati. Wa ilaihin nusyur, dan kepada Allah kita akan dihalau kembali. Nah, jadi perintah pertama yang kita terima begitu bangun guring itu Allah menyuruh kita bersyukur. Waktu kita guring, siapa nang menjagai kita? Sehingga kita bangun guring dalam keadaan sihat, dalam keadaan aman, tentram. Amun kita jaga ini nah, ada samut nang handak masuk ke talinga kita, nah, kita kawa mangikih. Ada binatang-binatang apa handak datang lawan kita, kita kawa menjauhakan. Ada gangguan-gangguan apa, kawa kita mausir. Tapi kalau kita guring, nah, siapa nang menjagakan? Ada orang bangun guring kemasukan samut dalam hidung, biasalah ada nang suah lah. Bangun guring samut masuk ke dalam hidung. Bangun guring nyamuk masuk ke dalam talinga, kadada. Nah, itu Allah yang menjagaakan kita. Allah yang memeliharakan kita. Sehingga waktu kita guring, kadada hal-hal nang mencelakakan kita. Padahal jaka samut masuk ke dalam telinga kita atau ke hidung kita, itu membahayakan. Sangat membahayakan. Nah, makanya bangun guring itu disuruh pertama-tama kita bersyukur. Dan nang kawa maucap bangun guring tu, "Alhamdulillahilladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur." Itu orang-orangnya. Bila kada dilatih, kada kawa. Walaupun sudah 10 bigi membaca kitab, nang bacaannya tu ada. Bangun guring ya sunat membaca ini. Guring ja. Bangun, kada tabaca kada itu. Amun kada dilatih. Mun kada dilatih. Padahal andai kata kita bangun guring itu bisa bersyukur kepada Allah, maka selanjutnya akan mudah bersyukur. Selanjutnya akan mudah bersyukur. Di higa kapala tu andak dahulu tulisan, Di manakah diandak supaya bangun guring tu langsung begitu bangun guring duduk kah atau masih barabah kah, alhamdulillah alladzi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihin nusyur. Nah, maka sejak itu kita jadi orang syukur sudah. Kaina makan, imbah makan disuruh pulang kita bersyukur. Seterusnya akan jadi mudah. Jadi diawali dari bangun guring itu. Banyak sudah pekerti mulia yang engkau hasilkan, banyak tingkatan luhur dan megah yang telah engkau miliki. Pertama kali engkau bisa awas waspada dan ma'rifatullah. Yang paling akhir adalah mendekatkan diri dan memuliakan Allah. Lalu engkau merenungkan nikmat-nikmat itu dengan ukuran akal engkau dan taufik yang engkau terima, dan engkau bersyukur kepada Allah sesuai dengan kekuatan engkau. Allah mengaruniakan engkau lisan yang bisa selalu digunakan untuk memuji dan menyanjung Allah. Syukur merupakan akhlak, merupakan sifat hati yang wajib bagi setiap orang muslim dan muslimah. Nah, syukur itu hukumnya wajib. Sama haja dengan sabar. Nah, syukur tu kawannya sabar. Tapi martabatnya tinggi mana? Tinggi syukur. Sulitnya sulit mana? Sulit syukur. Mana sulitnya sabar lawan syukur? Sulit syukur. Ngalihnya ngalih syukur. Mana afdalnya? Afdal syukur jua. Di mana keafdalan syukur? Syukur sampai ke surga. Sabar enggat dunia aja. Begitu kita mati, hilang sabar. Di akhirat kada berlaku lagi sabar. Nang ada apa di surga? Hanya syukur. Nah, orang-orang surga kada mengenal lagi lawan sabar. Kenapa? Karena bibas. Apa nang dikehendaki ada. Kada akan lagi musibah, kada akan lagi ada penyakit. Di surga nang ada hanya syukur. Dan Nabi pun sidin handak jadi orang yang syukur. Afala akunu abdan syakura. Nah, Nabi kita pun handak jadi orang nang syukur kepada Allah. Allah memenuhi engkau dengan keagungan dan kemegahan-Nya. Allah menyampaikan engkau pada tingkatan yang dapat menghalangi antara engkau dan antara maksiat kepada Allah. Allah mendorong engkau untuk melayani-Nya semampu engkau dan dengan memeras kekuatan engkau, sambil mengakui bahwa engkau tidak bisa mensyukuri nikmat dan anugerah Allah. Kalau kita hitung tuh nikmat Tuhan lawan kita, kita hitung nikmat, banyaknya nikmat nang kuberi, nang diberi Tuhan kepadaku. Mana kaya ini kada sanggup aku mensyukuri. Dalam hati nih, diberi Tuhan mata, diberi Tuhan telinga, diberi macam-macam, kada sanggup mensyukuri lah kebanyakan nikmat Tuhan. Nah, bila mana kita mengakui bahwa kita kada sanggup mensyukuri, itu permulaan syukur. Permulaan syukur. Jadi kita kada sanggup mensyukuri nikmat Allah. Kita diberi Tuhan misalnya duit 10.000. Diberikan 10.000. Kita bersyukur kepada Allah. Kita bersyukur dapat duit 10.000. Nah, kita kawa bersyukur nitu nikmat jua. Kita tuh kawa bersyukur tuh nikmat nang mesti disyukuri jua. Jadi duit 10.000 kita syukuri. Kita kawa bersyukur nih nikmat nang mesti disyukuri. Nah, jadi kalau dihitung kita kada kawa syukur. Kenapa? Sebelum ada syukur sudah ada nikmatnya. Nah, jadi pengakuan dalam diri kita bahwa kita ini kada mampu bersyukur dengan sepenuhnya, kita kada mampu bersyukur terhadap nikmat Allah seluruhnya. Itu permulaan syukur. Permulaan syukur adalah mengakui bahwa tidak mampu mensyukuri nikmat Allah sepenuhnya itu. Dan sewaktu-waktu engkau lupa, tidak bersyukur, atau kendur, atau membuat kesalahan, maka engkau mengulangnya lagi dengan bersungguh-sungguh, merendahkan diri kepada Allah, dan tawassul serta mengucap, "Ya Allah, ya Maulaya, kama bada'ta bil ihsan bi fadlik min ghairi istihqaq, fa atmimhu bi fadlik aidan min ghairi istihqaq." Artinya, ya Allah, wahai Tuhanku, sebagaimana Engkau mulai memberikan kebaikan dengan anugerah-Mu tanpa ada hak bagiku, maka berkenanlah kiranya Engkau menyempurnakan kebaikan itu dengan anugerah juga yang tanpa hak pula bagiku. Jadi bersyukur kepada Allah itu kada akan bisa kita laksanakan sebelum kita terlebih dahulu mensyukuri makhluk-makhluk Allah, mensyukuri manusia. Mun urang tuh kada basyukur lawan manusia nang baik lawan inya, apalagi lawan Allah Ta'ala. Apalagi urang tuh dibari duit, urang tuh dipalihara, urang tuh dididik, urang tuh dilajari ulih urang lain. Nah, lawan itu haja inya kada kawa basyukur, apalagi lawan Allah Ta'ala. Jadi permulaan basyukur lawan Allah itu basyukur dulu lawan manusia. Siapa manusia nang paling parak nang kita syukuri? Urang tuha kita. Urang tu lawan ibu bapa nih, lawan kuitan nih durhaka, apalagi lawan Allah Ta'ala. Apalagi karena kuitan nang nampak kelihatan, kuitan ibu abah nang nampak kelihatan jasadnya, nang nampak kelihatan kebaikannya, nang nampak kebaikan perawatannya kepada kita, nang nampak kebaktiannya menjaga kita, itu nang nampak lawan mata kada kita syukuri, apalagi Allah Ta'ala nang kada kelihatan dengan mata kepala ini. Makanya orang nang durhaka kepada orang tua ditolak oleh Allah. Ikam sembahyang sampai hirang dahi, katuhukan bagisang sujud, kada diterima Allah. Amun ibu atau abah ikam kada ridha lawan ikam karena kelakuan ikam, Allah kada menerima itu. Kenapa? Orang ini, ujar Tuhan, nang nyata-nyata bacungkung di rumah aja kada kawa menghargai, apalagi nang Allah Ta'ala nang kada kelihatan lawan mata ini. Nah, makanya jar Nabi, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang nang kada kawa bersyukur lawan manusia, apalagi lawan Tuhan kada kawa bersyukur. Contohnya manusia tadi. Ada orang nang kada kuitan kita umpamanya, nang kada ibu bapa kita, ada memberi kita, ada merawat kita, ada menjaga kita. Kada kita hargai, kada kita syukuri, apalagi Allah Ta'ala nang kada kelihatan. Nang nyata-nyata kelihatan aja dimusuhinya. Orang ini nyata-nyata kelihatan baiknya lawan kita luar biasa. Orang ini nyata-nyata secara zahir kasat mata kelihatan kebaikannya lawan kita, dimusuhi, apalagi Allah Ta'ala. Nah, man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Kalau handak bersyukur lawan Allah, mulailah bersyukur lawan nang ada-ada dulu. Nah, orang-orang nang baik lawan kita, orang-orang nang merawat kita, orang-orang nang mendidik kita, orang-orang nang membantu kita, itu dulu disyukuri. Kaya apa mensyukurinya? Lawan manusia-manusia nih, nah, menghargai mereka, menghormati mereka, mendoakan mereka. Itu bentuk syukur kita kepada manusia. Bentuk syukur kepada Allah tuh lain lagi pulang bentuknya, walaupun ngarannya sama-sama syukur. Kemudian engkau memanggil Allah, kemudian engkau memanggil Allah Ta'ala seperti panggilan para kekasih Allah yang telah menemukan mahkota hidayah Allah dan merasakan manisnya ma'rifatullah, lalu merasa takut dan khawatir kalau-kalau terusir dari hadapan Allah, khawatir dihinakan Allah, khawatir jauh dan sesat serta mengalami pahitnya putus hubungan dengan Allah, lalu merendahkan diri di depan pintu rahmat Allah sambil memohon pertolongan, menadahkan tangan seraya memanggil-manggil di kesepian, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab." Artinya, wahai Tuhan kami, janganlah kiranya Engkau mencondongkan hati kami dari kebenaran sesudah Engkau menunjuki kami. Dan berkenanlah Engkau memberikan kepada kami rahmat dari sisi-Mu. Sungguh Engkau sajalah Zat yang Maha Memberi. Mun kita sudah kawa maamalakan satu amalan, kita takutan satu saat kada kawa lagi maamalakan nih. Nah, baca doa ini. "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab." Ini amalan, ini doa, ini doa Quran. Allah melajari doanya langsung. Lain doa ulahan manusia. Ujar Tuhan, kalau handak nikmatku itu jangan hilang pada diri engkau, khususnya nikmat agama. Kita handak Islam sampai mati, kada handak putus di tengah jalan. Baca doa ini. Kita handak jadi orang nang menuntut ilmu sampai mati. Karena orang mati dalam keadaan menuntut ilmu, mati syahid. Orang nang rugi, orang nang berhenti setelah menuntut ilmu. Itu manusia paling rugi. Ruginya apa? Orang yang dicabut Allah kebaikan sesudah diberikan kepadanya. Menuntut ilmu itu kadada waktunya. Apa 6 tahun tamat, kadada tamatnya. Tuntutlah ilmu mulai lahir sampai mati. Itu hadis Nabi mengatakan demikian. Nah, orang yang mulia diberikan Allah anugerah, dia menuntut ilmu sampai mati. Manusia rugi, waktu muda menuntut ilmu, setelah itu berhenti menuntut ilmu sampai mati dalam keadaan kada menuntut ilmu. Banyak kalo tuh orang sekolah pesantren, 7 tahun, 8 tahun di pesantren, babini imbah itu, babini lalu bausaha. Nah, imbah bausaha tuh asik dengan usahanya, mangaji kada lagi, maajar ilmu kada, mangaji kada, sibuk bahuma, batani, macam-macam, akhirnya mati. Nah, mati dalam keadaan dicabut Allah kemuliaan yang ada pada dirinya. Jakanya terus-menerus menuntut ilmu, seminggu dua kali kah, seminggu tiga kali kah, sampai mati. Nah, matinya sebagai syahid. Nah, supaya kita ini terus-menerus menuntut ilmu sampai mati, jangan bamandak di tengah jalan. Allah malajari doanya. Bila Allah malajari itu pasti cucuk lawan Tuhan, pasti diterima Tuhan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Nah. Ini doa orang nang katakutan. Orang nang katakutan hilang iman. Doa orang nang katakutan hilang Islam. Doa orang nang katakutan hilang kemuliaan-kemuliaan agama dalam dirinya. Ini doanya. Wahai Tuhan kami, janganlah kiranya Engkau mencondongkan hati kami dari kebenaran sesudah Engkau menunjuki kami, dan berkenanlah Engkau memberikan kepada kami rahmat dari sisi-Mu. Sungguh Engkau sajalah Zat yang Maha Memberi. Uraian ayat ini, kami telah menerima nikmat yang besar darimu, lalu kami mendambakan nikmat lainnya. Karena Engkau adalah Zat yang Maha Pemurah, lagi pula melimpah anugerahnya. Jika Engkau telah memberikan kelebihan bermacam nikmat kepada kami di permulaan, berkenanlah kiranya Engkau memberikan kesempurnaan rahmat di akhirnya. Tidakkah engkau pernah mendengar bahwa permulaan doa yang diajarkan oleh Allah kepada para hambanya yang muslim, yang terpilih di antara makhluk-makhluknya adalah doa ini, ihdinas siratal mustaqim. Ini pertama kali doa yang diajarkan Allah kepada manusia. Doa apa doa yang pertama kali diajarkan Allah kepada manusia? Ihdinas siratal mustaqim. Artinya, ya Allah, semoga berkenanlah Engkau menunjuki kami jalan yang lurus. Artinya, berkenanlah Engkau menetapkan kami pada jalan yang lurus, dan berkenanlah Engkau mengekalkan jalan lurus itu untuk kami. Jalan yang benar itu jalan yang lurus. Hanya ada satu jalan. Sedangkan jalan-jalan kesesatan disebut dalam Al-Quran subul. Subul itu jalan-jalan. Nah, jalan kesesatan itu banyak. Jalan nang bujur hanya satu. Jalan yang lurus. Nah, jalan yang lurus ini ujungnya surga. Jalan nang macam-macam ini ujungnya neraka. Ujungnya neraka. Nah, begitu kita menyimpang dari jalan lurus, kita minta supaya ditagur oleh Allah. Ih, salah jalan. Nah, begitu kita menyimpang dari jalan lurus, kita minta supaya ditagur oleh Allah. Ditagur. Nah, ini simpangannya samar-samar. Begitu kita tersimpang pada jalan lurus, ditagur oleh Allah. Ih, salah jalan. Ke kiri sedikit. Itu terlalu ke kanan. Bulik pulang kita ke jalan yang lurus. Nah, amun menyimpang ni kada jauh banar, nah, nyaman aja bebuliknya. Menyimpangnya, tasimpangnya kada jauh, sedikit saja maatrit, kada apa-apa nitu. Tapi amun simpangnya ini sudah jauh, bepuluh pal simpangnya, nah, ini manusia mau celaka. Handak bebulik sudah kejauhan, lalu salah jalan lagi untung-untungan. Nah, kemana sampainya? Nah, ini yang menyebabkan manusia banyak masuk ke dalam neraka. Karena sudah terlalu jauh menyimpangnya, bebulik sudah malas, bebulik sudah ngalih. Nah, ini doa ihdinas siratal mustaqim, artinya, ya Allah, semoga berkenanlah Engkau menunjuki kami jalan yang lurus. Banyak orang nang kada kawa lagi bebulik nitu. Mun bebulik banyak banar habisnya. Orang ini sudah menyimpang dari jalan lurus, saling jauhan simpangannya. Amun babulik, kada babaju lagi, habis. Contohnya apa? Orang ini pekerjaannya pekerjaan nang haram, gawiannya gawian nang haram, modal modal nang haram. Otomatis karena modalnya haram, semuaan keuntungannya keuntungan haram. Nah, berarti orang ini sudah jauh menyimpang dari jalan nang bujur. Ditagur ai, kam jaka babulik, kajauhan sudah. Mun babulik napa? Rumah ni dapatan dari barang haram, dibulikakan. Mutur ini dapatan barang nang haram, dibulikakan muturnya. Sapida mutur ini bulik dapatan, dibulik, habis harta nang ada. Maka kada sanggup lagi babulik nang kaya ini, bahabisan samua dibulikakan. Karena ampun urang samuaan diambili nih. Atau dari harta-harta riba. Nah, ini nang banyak menyebabkan manusia ini celaka. Kada sanggup lagi babulik. Nah, kita bemodal, orang miskin, kada punya apa-apa. Maambil duit nang haram, baik jalan riba, baik mencuntan, baik merampok, diambilnya duit haram nih 10 juta. Orang miskin nih, 10 juta diambilnya, dimodalakannya jadi 10 miliar duitnya. Nah, dimodalakannya jadi 10 miliar, nukar rumah, nukar motor, nukar toko, nukar kabun, nukar pesawat, segala macam ditukarinya. Ini sudah jauh menyimpang dari jalan nang bujur. Nah, mendengar pengajian, mendengar ilmu, mendengar ceramah, mendengar macam-macam. Oh, aku ini sudah jauh banar menyimpang nih. Karena ampunku ini asalnya modalnya modal nang haram, berarti nang 10 miliar ini pun harta haram jua, karena sumbernya dari haram. Mun aku kembali ke jalan bujur, aku harus bebulik pulang jadi orang miskin. Nah, kada kawa kembali, kada sanggup lagi bebulik. Bila bebulik ke jalan bujur, rumah tukaran itu mesti diserahkan, mutur nang ada diserahkan, harta nang ada lain, semua diserahkan. Bebulik kembali jadi miskin pulang, seperti sebelum mendapat duit modal nang 10 juta nang haram itu. Nah, sangguplah macam itu, ini sudah kejauhan menyimpangnya. Sudah kejauhan menyimpangnya, maka kembali ke jalan yang lurus itu sulit. Kecuali orang ini dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibukakan hatinya dengan selebar-lebarnya, sadar, nah, bisa kembali. Amunnya masih kaya ini aja, berat kembali. Tapi kalau orang misalnya banyak sudah menyimpang, menyimpangnya kada jauh, bisi harta halal semuaan, cuma ada harta haramnya beberapa juta. Nah, ini kada jauh menyimpangnya. Ah, ikam tuh, tuh haram duitnya 10 juta tuh, bulikakan. Nah, ini mudah aja 10 juta memulikakan, nang batinggal 10 miliar lagi. Nah, tuh mudah aja memulikakan. Ini kada jauh ngarannya menyimpangnya. Nah, jadi kita handak lawan Tuhan tuh berada di jalan yang lurus. Amun menyimpang, menyimpang sedikit ditagur oleh Allah. Karena mau mengantuk, ini menyimpang, bila mengantuk itu jalan ini lurus, dan simpangan-simpangan ini banyak. Nah, kayaknya mengantuk ke simpang jalan, nah ditagur. Eh, ikam salah. Nah, amun sedikit saja menyimpangnya, nyaman aja buliknya. Nah, kita handak kaya itu. Kita lurus terus menerus, kada mungkin. Kita manusia, nang kada nabi. Kullu bani Adam khata, jar Nabi. Manusia itu seluruhnya berbuat salah. Artinya mau menyimpang. Nabi-nabi aja nang selamat nitu, lain pada nabi pasti ada menyimpang-nyimpang jalan itu. Cuma kita minta lawan Tuhan, amun menyimpang jua jangan jauh ditagur, dibulikakan pulang ke jalan yang lurus. Nah, itu doanya yang pertama diajarkan, ihdinas siratal mustaqim. Demikianlah kita merendahkan diri di hadapan Allah, sebab persoalan yang kita hadapi adalah persoalan yang besar. Nah, hingga situ ada yang berkata, إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وعلمنا علما نافعا، وعملنا عملا مقبولا، وذنبنا ذنبا مغفورا، ورزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، واجعلنا يا الله من عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله.